Nā, i noho mai a Tā Paora Reeves hei pou whakawhirinaki ki ngā iwi katoa o te motu. He nui ōna pānga ki ngā iwi o Te Tai Tokerau i roto i āna mahi hei Kāwana-Tianara, hei Pīhopa anō hoki o te Hāhi Mihingare. Kei te raki tā mātou karere a Roihana Nuri i tēnei wiki, e whai ake nei ko tana pūrongo. Ko te Hāhi Mihingare tētehi o ngā āhuatanga nui i Te Tai Tokerau. Nā Tā Pāora rāua ko Tā Kīngi Īhaka a Kuini Irihāpeti i arataki ki ngā papa i waitohungia ai te Tiriti o Waitangi. Arā, e mahara atu ana ahau i a au e tamariki ana, i tae mai ia ki konei te taha o te, o te Kuini wēnā momo haere mai katoa. Ahakoa i haere mai ia ki Te Tai Tokerau hei pīhopa, hei kāwana-tianara hoki, kua toka kē tōna mana ki roto i a Ngāpuhi. Ko tana mahi i mua he taetae mai ki roto o Ngāpuhi ki te kōrero i ngā take e pā kau ake ana ki te Tiriti o Waitangi, ēnā momo kōrero katoa. He tangata i ngākaunuitia e ngā koroua me ngā kuia nō te mea he pīhopa. Ka nui noa atu te ngākaunui atu i ō mātou mātua ki a ia i te kaha āhuareka o te tangata, koia he pīhopa, e hia rānei wāna haerenga mai ki roto i a mātou i Te Tai Tokerau, te, te nui o te aroha i pau i roto i ō mātou kuia mōna i roto i te Hāhi Mihingare. Ahakoa ngā tau wehewehe kei waenganui i a Ngāpuhi i tēnei wā, nā Tā Pāora ngā taha e rua i whakakotahi i raro i te whakaaro tahi. Ka haere ki tena tangihanga a Tā Paora, kia māturuturu ai ngā roimata mō tena tangata i a ia e haere ana i runga i te mata o te whenua. E korekore ka tae atu, ka tae atu he tira mai a Ngāpuhi ki te whaka, ki te poroporoaki ki tērā o ngā rangatira. Hei tā Sonny Tau anō, ko te kino o ngā tohu huarere i tēnei wā e whakaahua ana i te nui o te mana a Tā Pāora, kaua anake ki a Ngāpuhi, engari ki te motu whānui. Roihana Nuri, Te Karere.